Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕй фыдыуӕзӕгӕй уазджытыл зӕрдиагӕй чи сӕмбӕлы, уыдонӕй иу у Пухаты Жале. Бакастӕй куыд аив у, афтӕ рӕсугъд у йӕ удысконд дӕр. Жале ирон адӕмимӕ баст цауы тыххӕй исты фехъусӕд ӕмӕ та уайтагъд уым балӕууы. Йӕ фыдӕлты туг кӕй дадзинты згъоры, уыдоны уынд ын кӕддӕриддӕр ӕхсызгон вӕййы, уымӕн сӕм атагъд кӕны. Турчы йӕм ис мыдадзын фигурӕты музей. Жале уыдис, ахӕм куыст фыццаг хатт чи райдыдта кӕнын ацы паддзахады, уыдоны хсӕн. Не сфӕлдыстадон къорд ын йӕ куыст федта хи цӕстӕй. Хъулаты Юрий Стамбулӕй. Сахат дӕр фаг нӕ вӕййы Пухаты Жалейӕн, цӕмӕй йӕ музейы тыххӕй ӕххӕстӕй радзура. Уыцы рӕстӕг ма суанг йӕ цӕстытӕ дӕр цӕхӕр скалынц. Ӕмӕ дзы кӕй нӕ фендзынӕ музейы. Ӕгас зӕххы къорийыл йӕ ном кӕмӕн анӕрыд, уыдонӕй иу дӕр фӕстейы нал ныууагъта. Афтӕ дзы раст Уӕрӕсейы зынгӕдӕр лӕгты сурӕттӕ дӕр бынат ссардтой. Иуӕй иннӕмӕ се хсӕнты цӕуы зале ӕмӕ сӕ алкӕй тыххӕй дӕр исты цымыдисӕгтӕ дзуры, йӕ куыстӕй нӕ фӕллайы. Адӕммӕ тынг диссаг касти. Туркы нӕ уыди ахӕм музей, ӕмӕ уый мӕнӕ культурӕйы кусджытӕ дӕр ма куы сын радзырдтам, куы хуыдтам, уӕд уый фӕстӕ музеймӕ куы рцыдысты ӕмӕ куы федтой, уӕд уый загътой, диссаг, мах дам афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ай ӕцӕг уыдзысты, ӕцӕгы хуызӕн уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Кӕмфӕнды сӕ ма фенӕнт, адӕм сыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрынц. Бирӕтӕ сӕ уынгӕ нӕ, фӕлӕ сын сӕ койыл дӕр никуы бамбӕлдысты. Стыр разӕнгардӕй фӕхъусынц уымӕн Жалемӕ. Мӕнӕ Достоевский тынг рӕсугъд. Адӕм тынг дис кӕнынц, ай, дам, ӕцӕг у, зӕгъгӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕ ма йӕ буары ӕнцъылдтӕ йӕ тугдадзитӕ, мӕнӕ ӕнӕуи дӕр Достоевскийӕн йӕ зачъетӕ афтӕ тынг арӕх нӕ уыдысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ай сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мах Туркы адӕмӕн мыдадзӕй арӕзт сурӕтты базонгӕ кӕныны тыххӕн 34 горӕты фӕндзай цыппар равдыст сарӕзтам. Ӕмӕ уый тынг зын уыди. Адоны иу ранӕй иннӕ ранмӕ аласын тынг тӕссонд у, ӕнцонӕй асӕттынц. Мӕнӕ ныр Достоевскимӕ куы ркастӕн, уӕд уый мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Ацы къухтӕ ахӕм ӕцӕг къухтӕ уыдысты, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр, мӕ адӕм уый Еныр ӕз мӕхӕдӕг дӕр куы дзырдтон, уӕд уый мын загътой, ай ӕцӕг адӕймаг у, нӕ? Мӕ уый сын загътон, нӕ, уый дӕр фиу, нӕ, сайгӕ нӕ кӕныс, уый ӕцӕг адӕймаг у. Уый бӕрц ӕцӕгы хуызӕн уыд, фӕлӕ уыйас сӕ куы ралас-балас фӕкодтам, уӕд мӕ ацы къухтӕ цал хатты асастысты, ӕмӕ та сӕ ногӕй ремонт скодтам, ногӕй ремонт, ӕмӕ разӕй куыд уыдысты, афтӕ оригинал нал лӕууынц. Талынг агъуыстыты сӕрмагонд рухсы фӕрцы Пухаты Жале ивгъуыдмӕ анывӕзта историйы фидар тӕгтӕ. Хуымӕтӕджы нӕ дзырдӕуы, ивгъуыд кӕмӕн нӕй, уыдонӕн сӕ фидӕн дӕр бӕллиццаг нӕ вӕййы, зӕгъгӕ. Жале цы адӕмыхатты минӕвар у Турчы, уыдонӕй хуыздӕрӕй чи хъуамӕ ӕмбара ацы хъуыдыйы мидис. Йӕ алыварс ма ирон адӕмӕй чи ис, уыдон фидарӕй хӕцынц фыдӕлты взаг ӕмӕ ӕгъдауыл. Афтӕ цы бон нал уа, уыцы бон сын сӕ фӕд дӕр ничиуал ссардзӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сын уый зындӕр у. Уымӕ гӕсгӕ йӕм исчи Ирыстонӕй куы баздӕхы, уӕд залӕй цинӕн кӕрон нал вӕййы. Уӕд йӕ музейы экспонатты тыххӕй дзурдзӕн ӕмӕ дзурдзӕн. Адонӕн сӕ цӕстытӕ мӕнӕ аварийы чи бахауы мӕ цӕст фӕндагон фыдбылызы чи бахауы мӕ йӕ цӕст кӕмӕн нал вӕййы, уыдонӕн кӕцы цӕст бакӕнынц, уыцы протест цӕстытӕ сты. Ома адӕмыл кӕй адӕмыл дӕр кӕй кӕнынц, уый. Сӕ дзыккутӕ ӕцӕг дзыккутӕ сты. Ома сӕхи дзыкку нӕ, фӕлӕ мӕнӕ иу судзины хуызӕн иу аппаратӕй сӕ ӕцӕг хъуыны райсынц ӕмӕ сӕ иугай-иугай нытътъыссынц. Тынг бирӕ фӕллой сыл и. Иу адӕймагӕн йӕ сӕры дзыккуты нытътъыссын иу мӕй, иу мӕймӕ ӕрдӕг дӕр ма бӕрц рӕстӕг айсы. Ӕппӕты фылдӕр ацы дзыккуты тъыссын зын у. Ӕмӕ тынг ӕцӕггонд сты, ныхӕст кӕй не сты ӕмӕ иугай-иугай тъыст кӕй сты, уый тыххӕй. Сӕ дӕндӕгтӕ протез дӕндӕгтӕ сты, ӕнӕуи та мыдадзӕй конд сты. Музейы экспонатты тыххӕй радзурын йе рвылбоны куыст у Пухаты Жалейӕн. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр хӕсыл ӕндӕр хъуыддаг нымайы – адӕмы удварны хӕзнадон хъӕздыгдӕр кӕнын. Зӕгъӕн ис ӕмӕ Турчы цӕрджыты базонгӕ кодта аивады ног хуызимӕ. Диссагӕн ӕм цӕуынц ӕнӕкӕрон Стамбулы алы рӕттӕй. Уӕвгӕ, цӕмӕн канд Стамбул? Арӕх Жале йӕ музеймӕ йӕхӕдӕг дӕр ацӕуы Турчы ӕндӕр горӕттӕм. Адӕмы зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцӕуы йӕ куыст, ӕмӕ ма йӕ ногӕй дӕр бацагурынц, ӕмӕ та сӕм ногӕй ацӕуы. Ӕрмӕст алы ран дӕр фӕнысан кӕны, Пухаты Зале ирон чызг кӕй у. Хъулаты Юрий, Габуаты Артур, Тохъайты Сослан, ахӕм хабӕрттӕ Стамбулӕй.